Абон Цӕгат Ирыстоны райдыдтой парламентмӕ депутатты ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстытӕ. Цӕрджытӕн схъӕлӕс кӕныны фадат уыдзӕн дыууӕ боны дӕргъы. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом сты райсомы аст сахатыл республикӕйы алы районты дӕр. Гыццыл раздӕр Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн хайӕдты явкӕйы фыццаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кӕндзысты 15 сахатыл. Ныртӕккӕ нӕм комкоммӕ бастдзинад ис нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕимӕ. Уый кусы Дзӕуджыхъӕуы 281 ӕвзарӕн хайады. Фатимӕ, куыд у уавӕр табуафси? Ирина, дӕ бон хорз, Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн абон у ахсджиаг бон. Райсом аст сахатӕй мах кусӕм ам, Дзӕуджыхъӕуы 282-ӕм ӕвзарӕн хайады. Ӕвзарӕн хайад байгом фӕткмӕ гӕсгӕ рӕстӕгыл. Адӕм цӕуынц, сӕ граждайнаг хӕс ӕххӕст кӕнынц. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ Центрон ӕвзарӕн къамисӕй фехъусын кӕндзысты чысыл фӕстӕдӕр. Ӕдӕппӕтӕй абон республикӕйы байгом 335 ӕвзарӕн хайады. Уыдонӕй уымӕй уӕлдай ма 15 байгом цӕрджытӕ рӕстӕгмӕ кӕм сты, ахӕм бынӕтты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ӕвзарынц Цӕгат Ирыстоны парламенты депутатты, бынӕттон хиуынаффӕйады органты ӕмӕ хъӕуты хицӕутты. Ӕдӕппӕтӕй схъӕлӕс кӕныны бар ис 515 000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Уыдонӕй 6000 хъӕлӕс кӕндзысты фыццаг хатт. Ӕвзарӕн хайӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхсызгон зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕвзарӕн хайӕдтӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн. Ифтонг сты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис цӕрджытӕй се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. Уӕдӕ дӕрддзӕф хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн дӕр хъӕугӕ фадӕттӕ скодтой хъӕлӕс кӕнынмӕ. Мах дарддӕр кусдзыстӕм бынӕтты. Зонгӕ уӕ кӕндзыстӕм фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтимӕ, хъусын сӕ кӕндзыстӕм интернеты дӕр нӕ сӕрмагонд фарсыл. Ирина.